NATO peasekretär Jens Stoltenberg külastas Tapa sõjaväelinnakut. Peasekretär tutvus seal teenivate Eesti ja NATO lahingugrupi kaitseväelaste ülesannetega. Samuti sai ta üksikasjaliku ülevaate esimese jalaväebrigaadi ja liitlaste relvastusest ning taristust. See on tema selline visiit, et veenduda, et kõik see, mis eelmine aasta poliitilisel tasandil kokku lepiti, on ka päriselt ellu viidud. Tema algul ütleme siis niimoodi, et kahtles, kas meil on kõik süsteem töötab, aga nüüd ta on veendunud, et see töötab ja see oli tema jaoks väga muljet avaldav ja silmi avav. Stoltenberg viibib Eestis Euroopa Liidu kaitse- ja välisministrite mitteametlikul kohtumisel, kus arutatakse uusi julgeolekualaseid koostööettepanekuid. Euroopa Liidu ja NATO koostöö on olulisem kui kunagi varem ning seda tuleb süvendada ja tõhustada, näiteks võitluses terrorismiga ning küberjulgeoleku ja sõjalise mobiilsuse parandamisel. Stoltenbergi sõnul on NATO väga hästi kohanenud julgeoleku olukorra muutustega Baltimaade piirkonnas ning heidutuse tõsiselt võetavusega tegeletakse iga päev. We are not here to provoke a conflict, but we are here to prevent conflict. And you can be very proud of what you do. And I'm extremely grateful for this opportunity to thank you, to meet you. And to tell you how important your service is for the whole alliance. NATO peasekretär Jens Stoltenberg võtab homme osa ka Tallinnas toimuvast Euroopa Liidu kaitseministrite esimesest ühisest küberõppusest.